Allahu Akbar, innallaha ma'as. Allahu Akbar, innallaha ma'as. Nggak kayak Irfan, Irfan bunyinya kenceng banget. Jangan dulu ya. Yang kanan kayaknya Mbak Rifa kenceng tadi. Bunyi geletek bunyi. Pak Men tadi paling kenceng kupingnya. Soalnya saya nggak mau dengerin Ya Allah, biar. Sebelahnya Nggak bunyi apa? nggak mesti bunyi, yang penting direlaksin aja. Ayo mau. Nah, pasti lu gini-gini tadi Les. Direlaksin. Emang Nah, benar. Tuh. Tuh kan? Tapi Iya. aku selama di Allahu Akbar, praktek ini innallaha. aku itu nggak pernah kedutan. Coba nih, perubahannya Aku nih. biasanya kalau tidur kan kedutan kakiku. Aduh, lala. Mau begini nih. Lepaskan. Lemes ya kan? Gua bilang lepaskan nih. Tadinya begini sekarang begini. Gua bilang juga lemes. Langsung udahannya. baru kena semua yang kesel. Mereka nimbang. Bayar. Tanya make upin orang mata begini, jadinya begini jalannya. Jadi posting. Enggak, ayo MC Risa. Nih, masih depan, tapi jangan dikerasin, jangan. Terus ini. Lemes. Sering prospeknya. Relax ya, relax. Itu kan benar jadinya. Apa tuh bener nih? Dek, kalau jalan bongkok lu, Bang. Kayak aku. Jangan ditegangin, aku berasain ditegang. Nah, Allahu Akbar. Asyik. gitu. Negatifnya hilang. Amin. Dibuka semuanya. Bingung sih nempel sih. Bolong nih. Yonik ya yang Relax ya. Biasa. dia prospeknya udah keluar itu. Saingannya Nah, dikit bu. Gitu. Ayah videoin ya, kirim WhatsApp. Itunya waktu masih gambarnya tipis. Cepet sinyalnya. Relax ya. Sip. Relax, tarik nafas. Buang. Lagi, tarik nafas. Buang. Allah biran Allah masa biran. Udah tiduran Relax dulu. Ya Allah bunyi banget. Mantap. Tiduran dulu.